Rouzig niverenn doubl an hañv, niverenn 284 285. Da-unan. Tres un azen. Klask tresañ an azen ha kas 'nañ deomp, ur profig a vo kaset dit. Un, daou, tri, pevar. Ha setu achu an azen. Lak livioù a bep seurt dezhañ. Un azen, anv, anv-bihan, oad, chomlec'h. Troioù-kaer Rouzig. En disheol. Met gwezenn milliget, paouez da fiñval da skeud alato. Fiñvañ a ra skeud ar wezenn peogwir e fiñv an heol en oabl. Penaos 'ta ? Treuziñ a ra an oabl e-pad an deiz. Ha ne c'helle ket mont da gousket da vare ar c'houskig 'vel an holl ? Istor. Kouronkadenn Glazik ar Ranig, skrivet ha treset gant Olivier ar Gall. Tomm-tre eo an amzer er c'hoad hiziv. Lakaat a ra Glazik he stammenn neuial ha mont a ra er-maez eus ar gêr. Dav d'ar poull-dour, emei, ken laouen ha tra. Tremen a ra dre di he mignonez. Koukoug, Leig, ez an da gouronkañ ha dont a ri ganin, emei. Mennozh mat, a lavar Leig. Lakaat a ran va stammenn neuial ha deomp dezhi. Un tammig pelloc'h e kejont gant o mignon al lapin. Koukoug Yannig, emaomp o vont da gouronkañ er poull-dour. Dont a ri ganeomp ? Gant plijadur, a lavar Yannig. Na pegen tomm eo hiziv ! Redek a ra Glazik, Laig ha Yannig betek ar poull-dour. Met a-boan erruet e chomomp a-sav, a-daol-trumm. Emañ Gwilhou ar bleiz o kouronkañ en heol. Oh ket ! N'aimp ket d'ar poull-dour, a glemm Yannig, dipitet un tamm anezhañ. Gortozit, eme C'hlazig, ur mennozh 'm eus. Ha hi da vouslavaret he mennozh e pleg skouarn he mignoned. Hep gortoz ez eont da zastum luz, lerit gwer-flamm, frouezh ruz ha brankoù sec'h. Emichañs ez aio en-dro, eme Yannig diasur. E-keit m'emañ Leig ha Yannig o labourat a-dreñv ar bokejoù ez a Glazig da welet Gwilhoù. Ha goût a ouzoc'h emaoc'h o kouronkañ e poull-dour an euzhvil, emei. Tigeriñ a ra ar bleiz ul lagad. Un euzhvil, petra an diaoul a lavaras ? An euzhvil spontus, eme C'hlazig, pe ar lagad ha daou diod zo dezhañ. E groc'hen zo goloet gant burbur ru ha daouarn kroget en deus. Ha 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 ! Forzh petra, eme ar bleiz en ur c'hoarzhin leizh e c'henoù. Difoupañ a ra a-daol-trumm an euzhvil bras. Hag eñ da vlejal. Va foull-dour din-me eo, bleiz fall, kae kuit alese. A-raok na drebfen ac'hanout, stripoù hag all. An euzhvil spontus ! Sikour din ! eme ar bleiz drouklivet. Sachañ e skasoù a ra Gwilhoù, gleb-teil ha spontet-mik. D'ar pevar lamm war-zu ti Mammig, e penn all ar c'hoad. Mammig ! C'hoarzhiñ a ra Glazig, Laig ha Yannig a-bouez-penn. Aon bras hon eus graet dezhañ, eme Laig. Aon glas-ruz, eme Yannig en ur ziskouez e diod livet gant al lus. Ha bremañ deomp da gouronkañ, eme Laig. An hini diwezhañ en dour zo ur yar dibleñvet, eme C'hlazig. Deomp dezhi, eme Yannig. N'eus ken. Souezhadenn, ur gurunenn aerouant. Penaos ober? Ezhomm 'po da gaout ur follenn baper, ur sizail, peg, kreionoù liv. Un. Liv ha didroc'h ar gurunenn. Daou. Kemer ur follenn baper all ha troc'h un tamm hir. Peg-neuñ ouzh ar gurunenn. Tri. Prest eo. Ne chom nemet gwiskañ anezhi evit bezañ roue pe rouanez an erevent. Istor. Privezioù en egor. Skrivet ha treset gant Mosca. En un tu bennak en ur galaksienn. Kerk. Dispar eo an deiz-ha-blasenn. Spock. Yeah! Plijus ar plankenn ruilh war al loar. Kerk. Chaos! C'hoant 'm eus d'hor titich. Spock. Lâret 'moa dit chom hep evañ kement a chug plasma eurogloc'hañ. Spock. Dibabomp ul lec'h evit pradañ. Kerk. Ne welan leur diskuizh ebet. Spock. Arabat dit straniñ, hent a chom d'ober. Kerk. A-dreñv ar ruilhenn-sen e vefe dreist. Kerk. Ah! Na vat a ra. Spock. A-dreñv dit, diwall! Spock. Ma, tomm eo bet deomp. Kerk. Ken buan all hon dije talvezet da viftek dezhañ. Spock. Promet din ne'z aimp ket en-dro morse war ar blanedenn-mañ. Kerk. Nemet pa vo ijinet ganto privezioù. War hent al loened. Ar pesked furlukin. Bandennoù gwenn. Bevañ a reont e-touez brec'hioù ul loen anvet morvronenn. Gellout a reont mont da blac'h pe da baotr e korf o buhez. Ah eo, flemmus eo ar morvronn. Met n'int ket evit ar pesk furlukin. Kuzhet ha gwarezet mat e chom ar pesked furlukin e-touez o brec'hioù. Rekipe, un draezenn da zebriñ. Ezhomm 'po da gaout ur podad koañvenn, vanilha pe chokolad gwenn da skouer. Livuzenn c'hlas, gwispid sec'h, madigoù evit kinklañ. Un. Lak un nebeud takennoù livuzenn c'hlas er c'hoañvenn ha mesk mat. Daou. Bruzhun ar gwispid sec'h gant da vizied pe gant ur frikerez. Tri. Lak an dienn glas en ur volenn ledan ha golo, ul lodenn eus ar plad gant an traezh. Kinklañ gamadigoù. Kas ur poltred deomp. Ur profig 'po. Penaos 'ta? Ar marc'h-houarn. A bep seurt marc'hoù-houarn a zo bet abaoe m'eo bet ijinet an hini kentañ. Setu un nebeud re. E koad e oa ar marc'hoù-houarn kentañ. Ne oa troadigell ebet. Ur rod vihan, ur rod vras. Kroget hon eus da c'houde da sevel anezho e houarn hag ijinet eo bet an troadikelloù. Bremañ e vez kavet marc'hoù-houarn tredan, rankout a raer troadikellat met sikouret e vezer gant ur c'heflusker. An tokarn, dornell ar stur, ar starderez, ar varrenn-stur, an dibr, ar rod, ar chadenn, an droadikell. Penaos e vez lavaret an dro-vale, ar gartenn, ar botoù-bale, ar vazh, an edaj, ar voutailhad dour, an nadoz-vor, an tog-glav, al luc'hskeudennerezh, an drousenn-brederiañ. Penn-kil-ha-troad. Ur prantadig yoga, an nadoz-aer. Gant da zaouarn, gra ur merk-pajenn. Ezhomm 'po da gaout ur follenn-baper karrez, nav santimetrad, paper boutin pe liv, sizalioù, peg, kreionoù liv. Un, daou, tri, disgra ar pezh 'teus graet evit adkavout an tric'horn. Pevar. Kement-mañ en deus servijet d'hor merkoù evit ar bazenn a zeu. Pemp. Plegañ ha kuzhat ar begoù evit ober ur seurt chakodig e-giz-mañ. Pegañ an daoulagad, ar fri hag an treid amañ. Ha setu, prest eo da verk-pajenn. C'hoari, da livañ. Enklask Ayana. Hiziv ez a Ayana da weladenniñ kevioù gant he dafar ispisial. Met a-boan kroget gant he hent ec'h en em gav gant Katell, al logodenn zall. Ah, demat Ayana. Ha gallout a rez sikour ac'hanon da adkaout ma babig ? Gant ar sifern 'm eus tapet n'eo ket efedus ma sonar. Dav eo hor buan. Rankout a ran magañ ma hini bihan. Ah ya ma, gwelomp neuze petra a c'hellan ober evit sikour ac'hanoc'h. Ha prest out evit an enklask ? Evit sikour Katell hag Ayana gra ar c'hoarioù-mañ. Titouroù prizius a zegasin dit. Un. Liv ar werenn-liv a zo a-us. Goût a rin un peseurt hent kemer er milendall zo ar bajenn 47. Daou. Hervez ar pezh az peus livet a-raok, sikour Ayana ha Katell da vont gant an hent mat. Peseurt lizherennoù zo a-hed an hent ? Petra a lennez ? Dalc'h soñj mat eus ar gerioù-se ha tro ar bajenn. Unan eus al logod-dall-mañ he deus kuzhet bugel Katell etre he divaskell. A-drugarez d'an titouroù e kavi pehini eo. Gourc'hemennoù dit ha trugarez. Respontoù. Un, ur marc'h. Daou, divskouarn bras. Da livañ. Liamm div-ha-div ar morgaouled a zo heñvel. Seizh tra disheñvel zo etre an div skeudenn-mañ. Gant peseurt hent e ranko Marius mont evit mont betek ar gastell-traezh. Oan oan, dour fresk. Krouet gant Julien Weber. Deuit 'ta, hor ra vat an dour fresk gant an tommder. Oan oan zo o kibellat en dour da evañ. Ya ket mat gantañ. An eil gwech eo. Heugus.